Bahasa merupakan sesuatu hal yang sangat penting untuk menyampaikan maksud atau keinginan. Begitu pula bahasa tersebut merupakan bagian dari kesempurnaan sebuah peradaban. Akan tetapi terkadang bahasa sendiri jarang sekali dibahas di dalam mengungkap sebuah sejarah. Sama halnya di saat mengungkap peradaban Sunda pada masa lalu. Jarang sekali yang membahas asal-usul dari bahasa Sunda itu sendiri. Padahal bahasa merupakan sumber yang sangat penting di dalam mengukur waktu, serta asal penghuni di peradaban tersebut. Di dalam perjalanan sejarah Sunda wiwitan, bahwa asal mula bahasa Sunda kuno, yakni berasal dari rumpun bahasa Sino, yaitu bahasa tertua yang berada di daratan Asia Timur, di mana bahasa Sino sendiri digunakan di abad 20 sebelum Masehi oleh dinasti besar pada saat itu, yakni dinasti Sin. Adapun bahasa Sino merupakan campuran antara bahasa Indo-Eropa dengan bahasa lokal. Begitu pula bahasa Sino mempunyai beberapa turunan rumpun bahasa. Antara lain rumpun bahasa Sui yang sekarang menjadi bahasa Mandarin. Kemudian rumpun bahasa Hel yang menjadi bahasa Mongolia kuno. Dan juga rumpun bahasa Sang yang menjadi bahasa Sunda kuno. Dan masih banyak lagi turunan-turunan dari bahasa Sino sendiri. Adapun ciri khas dari bahasa Sino, yakni dari akhiran kata, yang selalu didominasi dengan huruf eng, n, serta m. Sama halnya dengan bahasa Sunda pada zaman dahulu, yang dimana akhiran katanya selalu didominasi dengan akhiran eng, n, dan juga m. Contohnya kata hiang, agung, gunung, caang, herang, garang, dan masih banyak lagi yang lain, yang dimana akhiran kata menggunakan huruf eng. Adapun kesamaan di akhiran kata dari sebuah bahasa, itu merupakan ciri dari peradaban manusia di zaman dulu. Contohnya peradaban bangsa Yunani, ciri khas akhiran kata, yakni huruf S. Kemudian peradaban bangsa Romawi, ciri khas akhiran kata, menggunakan huruf I. Sama halnya dengan peradaban bangsa Indo-Eropa, yang menggunakan bahasa Slavia, ciri akhiran katanya, menggunakan huruf of. Begitu pula bahasa Sanskerta, dominasi akhiran kata, menggunakan huruf A. Seandainya kita mengetahui bahwa Sunda pada zaman dahulu telah mempunyai bahasa sendiri, maka tidaklah salah jikalau Sunda pada zaman dahulu merupakan bagian dari peradaban dunia. Dan Sunda pun merupakan bangsa yang besar, karena Sunda sudah mandiri di dalam berbahasa. Dengan berjalannya waktu, bahasa Sunda kuno akhirnya sedikit demi sedikit terkikis oleh zaman. Sekarang bahasa Sunda kuno tersebut tinggallah serpihan-serpihannya. Adapun periode perubahan bahasa Sunda kuno dimulai di abad 10 sebelum Masehi.
Yang pertama, bahasa Sunda kuno, tercampur dengan bahasa Sansekerta. Contohnya bahasa Sansekerta tersebut, yakni kata jiwa, kata rasa, kata marga, dan masih banyak lagi kata-kata yang lainnya, yang bercampur dengan bahasa Sunda. Kemudian di abad 3 sebelum Masehi, bahasa Sunda kuno pun tercampur pula dengan bahasa Hindi. Contohnya kata dari bahasa Hindi, yakni kata acar, kata campaka, kata kaca, dan masih banyak lagi kata-kata bahasa Hindi yang tercampur dengan bahasa Sunda. Setelah itu di abad 1 Masehi, bahasa Sunda kuno tercampur pula dengan bahasa Pali. Contohnya kata dari bahasa Pali, yakni kata hiji, kata siki, kata meni, kata umpami, kata sami, dan masih banyak lagi kata-kata dari bahasa Pali yang bercampur dengan bahasa Sunda. Kemudian di abad 6 Masehi, bahasa Sunda kuno pun tercampur dengan bahasa Galuh. Adapun bahasa Galuh sendiri, yakni bahasa Sunda yang akhirannya dibubuhi kata Contohnya kata dari bahasa Sunda Galuh tersebut, yakni kata galih, kata malih, kata alih, kata milih, kata abah, dan masih banyak lagi kata-kata Galuh yang bercampur dengan bahasa Sunda kuno. Begitu pula di abad 10 Masehi, bahasa Sunda tercampur dengan bahasa Melayu kuno. Contohnya bahasa Melayu kuno tersebut, yakni kata gambar, kata samar, kata dapur, kata sumur, dan masih banyak lagi kata-kata dari bahasa Melayu kuno tersebut, yang tercampur dengan bahasa Sunda. Kemudian di abad 13 Masehi, bahasa Sunda tercampur dengan bahasa Arab. Contohnya kata dari bahasa Arab tersebut, yakni kata korsi, kata salasa, kata bada, dan masih banyak lagi kata yang lainnya. Lantas di abad 17 Masehi, bahasa Sunda tercampur dengan bahasa Belanda. Contohnya, kata ketel, kata baut, kata jalikeh, kata koprol, dan masih banyak lagi kata-kata yang lainnya. Itulah perjalanan bahasa Sunda dari mulai asal, sampai dengan sekarang, dengan segala perubahan-perubahannya.